The US military says it's launched a new wave of strikes against Iran despite a ceasefire agreement signed last month. Washington and Tehran have been attacking each other every day for nearly a week. Central Command says the strikes are aimed at further degrading Tehran's military capabilities. Iranian state media is reporting explosions in the port city of Bandar Abbas and other areas in the south of the country. Washington. سلام تقاطعتنا channel كما تكونوا تبقوا تكونوا ناي وتر تمنيتنا بحقنا نيو لو ممكن وتروا أقداسن وانا ونتحسوتات هزنا لكم متينالنا كتاب موتاتنا إذا مدب سانا كتصرحون بخبرنا أدب لايك إننا قبركم نبت مدبنا جوين كقبرون كتحجزون تجيبنا نتحساسب كنتات كما يقصر له حدا بحدا كن رؤيا كن فتنينا كم تري وزلهم درو بالراب عيدي حمشي معلتي ليتي أمريكا نيران كدخم اللي خليها زبالة علامات تتحرم كم زحدرات يزنكر زلوا سزتي متقعت بخلتي وجنات إن خبري خيط كم زلون إيران ون بقديها كبيت كبر مسجد كم زلان يزنكر سلسي كلتي يوم حيلتات أبحثوا مزلوا ونتحرر مقخد يوم مريض زلوا. Transiting the Strait of Hormuz, Iran's health ministry says recent attacks have killed at least 40 people and injured more than 300. In response, Iran carried out strikes targeting American assets in the region. Attacks have been reported in Kuwait, Bahrain and Jordan. Violation ahead is Iran and the United States continues. The United States has struck Iran for a sixth consecutive night. Tehran is now heading back at US allies across the Gulf. Kuwait says it is responding to missile and drone threats, while air raid sirens were activated in Bahrain. Now, US Central Command says it launched a fresh wave of strikes on Thursday night. In fact, ليتي ترى يكون ولا قطروني حرم اللي ويا أمريكا بزوانزي نشاط شاي معلتي وكان نشاط شاي ليتي زقت سلامت قعدتنا أمريكا قبل ملسنا إيران اللي قد سلالو سلازي شدشت معلتي إنها تحررهم تحالفهم سلاسان شاعت معلتي تواجههم نيرهم سلازي توقع كابتنا كلام زفليون ترلن تايو أبتك زيادة كوينات مخانة ميديا يزار مير جيجن وكراسنا يتقصروا إمو يورو قلنا عبلنا كوينات كم تستلون كقلت وان كزاربوا لنا يمرتونيم العماد ما يسو أمريكا سلزيتو دلي زلا نتي دمسنا كوينات انت وعويعونا قطباتنا عالم بقالو تغصر وسلازغل أبزي تكون كوينات أبزر بحلو ينبد بدوهم الكوينات كم قدر محمق إن هالوجن أمريكا زي ربع تغينوجن شلل بدوهم لك كم زكوينات إيران بزح قالوا وزي ركب زلوا الكوينات كن حجيت تزغفت رجعت يزلوا عنوتون هذا جنيانتون حجي بس يزلوا جن معربا ميديا كم تزدل شفنا هيبوني وهنياتو أمريكا زي ربع سلزي كونتي وكوينات أبزوان زي أمريكا دم تعوتوا لسلزي لا سلزي جون انتقونا كوينات إيران كابو تصور وزعينا خدي نا وزعي خيط كم زلهم زلوا برسلوا وكل وجن كبيت سخنة وتهدرام قصاصن متهررامن يرأى كم زلوا يزنك سلزي زوج دايزي موداتنا بيك علبي بخمي وتتوكبل ماني تتوكب له نبدي نوس معناته تنهجرات خليجون نتزجبروز نورا دبلوماسي يقبل له زي مالتيو تدبلوماسي بباكستان يكون بتن بقطر يكون بخالي زجبر ما أسيس زجبر نهريكا كل جزء زجبر أمريكا مسدولي دونالد ترامب تعزيزهم تراين بر بعلم دبلوماسي نخجبرو عامز لهم ولا يكون so that is also another thing سباستو يلوك فلتزلو تي زجبر دبلوماسيون فقاد انتلو وتريخات جبرمبر كابزير زباقيس كقط جبرت خلنا جرايكون بس خوينا بتي تقولي إنها كبدنا نحيلن يخي كم زلوا ترينا كن جنزب نخل زغا مكتتال زديو so كم زيلو نحلو خلو أمريكا تتجبر الله كن رينا هجين في الله يتبينات أبتي وشت أمريكا بخمين من قديس قط زلوا إيران بقديها كبيت سخونة قبل مسي نبتن هجرات خليجين نا أمريكا معسكرات تتجبر كم زلا in fact أبي infrastructure زتوكوري متقعد تتجبر كم زلا ونزلوا قرلويا في الله بحرين نذا بحرين الكويت تلك نتنقلون كسبب بعد سوريا زلوا متقعد تاتي كايت خم زلوا يسنك. It's now back into effect, and that runs essentially, I mean, roughly speaking, from the coast of Oman right here to the border between Iran and Pakistan. You see all this in red? That's the shoreline, the Persian Gulf, into Gulf of Oman. If you were to measure that, that's about 950 to 1,000 miles. It is no small piece of property. Over here, here's the reported strikes on behalf of the U.S. over the past 24 hours. جي انتاي زرزلو تي زيت متوازلو صوم اتكيه كود ما ارنشوني جيرو مزلو جماعة بحرنا إيران كوينو
እቲ ነቲ ወሽመጥ ሕርሙዝ ንምቁፅፃር ዘለዎም ወታደራዊ ዓቕምታት ኣበይ ክህሉ ከም ዝኽእልን ብሓፈሻ ክፀርግዎ ዘለዎም ናይ እግሪ ናይ ጋር ኩናት ከካይዱ እውን ስለ ዝኽእሉ ዝበሃል ዘሎ ክፀራርግዎ ዘለዎ ክንደይ ክሳዕ ክንደይ ከም ዝኾነን ከባቢ 900 ማይልስ ኣቢሉ ይብላ ኣሎ ኣድኖ ብኪሎሜትር ክንደይ ክኸውን ይኽእል ሽሕን ሳምቲንግ ክኸውን ይኽእል እዩ ሓደ ማይል ክንደይ ኪሎሜትር ምዃኑ ኣይፈለጥኩን ዝኾነ ግን ዓብዪ ነዊሕ ገማግም ከም ዝኾነ ብቐሊሉ ክትሓልፎ ትኽእል ወይ ብቐሊሉ ክትዶ ትኽእል ነገራት ከም ዘይኮነ እዩ ክገልፅ ዝፍትን ዘሎ ዕፅዋ ናይ ኣሜሪካ ኣብቲ መወዳእታ ጫፍ ናይ ዶብ ናይ ፓኪስታንን ናይ ኢራንን ጀሚሩ ካብኡ እቲ ብሎኬድ ዝግበር ዘሎ ስለዚ ኣብቲ ዓረብያን ጋልፊ ዝብልዎ ኣብኡ ኮይኖም እዮም ነቲ ዕፅዋ ዘካይድዎ ዘሎ ግን እዚ እውን ቅድሚ ሕጂ ዝተፈተነ እዩ እንታይ ውፅኢት ከምፅእ ይኽእል ሕጂ ዳግማይ ኣብ ተግባር ይመፅእ ምህላው ኣገዳሲ እዩ ሕጂ ኣብቲ ኣብዚያ ዝገብርዋ ዘለዉ ጥራይ ዘይኮነ ንኣብነት ሓንቲ ደሴት ኣብዚ ዝሓለፈ ብብዙሕ ከም ዝተሃረመት እዩ ዝነገር ምናልባት እሳ እውን ገለ ርክብ ኣለዋ ምስ ተኻለ Nasser Tomb and Abu Musa Islands are at the heart of a decades-long territorial dispute between Iran and the United Arab Emirates. They're located in the Strait of Hormuz, one of the world's maritime choke points. Despite their size, the islands are important. Why? Well, they overlook these global shipping routes. إذن ثلاثة دسيتات أبو موسى زبحال كمدماتي لسر تنوب دبلو greater تون زبلوهم كلتا ثلاثة دسيتات إذن دسيتات زيادة نا إيرانيين إمارات قناتين إلى حطلوا أبزعبوا ناتين إلى يتزارب زين دسيتات زيادة بمسعيه الرما خمزة لو أبزق أنها تزي أبزو كرتات زدما حركاتي إمارات ما تجمعكم تفضلوا تيزلوا مريت زعقوبهم كم زي كونن أزين يشتاق وينو بزح strategic depths دبهم كم زي كونن يفضلوا سلذي زخون ترخيبهم وكوسوهم زغول فلوت زي زنبو تتازياتن تدريبا كم قالوا إيران تسحيروا خبزوا بتازي منا بإمارات كساقرات تخيلون هنتو ينات كلهم كم زغل ردوك يركوا صدق هنتو ينات سالوهم سلذي again إذن أمريكا تحرمن زلا جن إمارات كابزع وزي زدلي وند سيتاتيو ساتن دما أزينا قدستين بفلا نزوج مد حرموس نمكتتا بفلا إذا ما ناب إمارات تسجع إن خداز خلاد وقالوا نو كنت صار كوشت مريت إيران ترى كونس كابزن دسيتات صبوا جركات قاصر انتقلتي أبو موسى زبال تقمطوا سبات هنا اللوي لتنقل تخلود جن أو تدراوي أو بوست ترايزر لو From these outposts, Iran is able to monitor the waterway and launch drones, anti-ship missiles, and fast-attack boats. The United Arab Emirates considers the islands occupied territory after Iran took control of them in 1971. The Emirate of Sharjah claims Abu Musa, while Ras Al Khaimah claims the tombs. And they are located roughly 40 to 70 kilometers off Iran's southern country وصل لهم أبتن federal states ناي إمارات ما كليم ويكا يبتحانين زبلا شارجة زبحال نتي أبو موسى لتنقل تقالو دماء راس الخيمة زبليو I'm not sure what makes them think ناتهم كون غلبانياتو أبت بحركين كاكتريا خلاب في اللي تنقل تبلع على زلوا نابيران زغرباونين مثلا جيب مقربة يكونن كتبلو انتقليهم بد hey this is an ancient civilization in fact the إمارات زبال بعلو نادنايو بتسعدنايو أبتعرف تمزينا وحالتهم سو سلزي again these are لومي إمارات سلزي حبت مبزو نقر كسارة بيخلقون يقول إيرانويان قلل تسبيق كونن بتعرف تمزي خادمة يبتسحنا يلقاقت مهبطهم قليلا يكون بزغوني أبتعتلو لاونتنا إيران زولو يتقداي so whatever you say ألك كادي بالكان بتفردي خاطو دوز ألك من البعض مستي إمارات زلهم ركب أمريكا نزنا جرزي كوهبوهم كفتنو خمس غلو منهم ترتري بالنا coast, and Tehran insists its sovereignty is non-negotiable. Abu Musa has a small civilian population, while the tombs serve as military outposts. These military positions have become targets in the latest escalation. U.S. Central Command has confirmed it struck cruise missile storage and launch sites, as well as coastal defense systems on Greater Tomb. Attacks, it says, are aimed at weakening Iran's ability to threaten shipping in the Strait of Hormuz.
ስለዚህ ከም ትሪእዎ ዘለኹም ኣብተን ክልተ ቲዩብ ዝበሃል ወታደራውያን ዕላማታት ዝበልዎም ከቢድ ዝኾነ መጥቃዕቲ ከም ዝገበሩን ዕላማታት ናይ ወታደራዊ ሓይሊ ናይ ኢራን ከዳኽሙ ከም ዝፈተኑን እዮም ዝነግሩ ዘለዎም ናው these things are complicated ዝኾኑ ነገራት እዮም ቀለልቲ ነገራት ኣይኮኑን ክብድ ዝበሉን complicated ዝኾኑ ነገራት ኢና ንዛረብ ዘለና ነፍሲ ወከፍ ሰብ ነናቱ ዕላማታት ኣለዉ ነዚ ኩነታት ይርዩ ስለ ዘሎ ሓንቲ ኢራናውያን ገይሮማ ዘሎ ለንከነ ብዙሓትን ሸር ትገብርዎ ዘሎ እቲ IRGC ዝበሃል ወታደራዊ እዚ ናይ ኢራን ዝገበሮ እዩ እዚ ትሪእዎ ዘለኹም እዛ ስእሊ እዚኣ ባዕሎም እዮም ገይሮማ እተን ህንፃታት ትሪእዎን ዘለኹም ናይ ዶናልድ ትራምፕ ናይ ውልቁ ትካላት እየን ናይ ውልቁ ትካላት ኣበይ ዘለዋ እውን ሲኢሎም ኣበይ ከም ዘለዋ ነጊሮምን ኣለዉ እዚኣተን ድማ ሌጂቲሜት ታርጌትስ እየን ንዶናልድ ትራምፕ ብውልቅኻ ከነትኬካ ኢና እያ ተዘረባ ነዘን ሆቴላት እዚኣተን ምናልባት ካልኦት ሃገራት ክረማ ከለዋ ከይስማዓካ ይኽእል እዩ እንታይ ይብሉ ኣለዉ according to a press release the RGC ወታደራዊ ክንፊ ናይ መርሕነት ናይ ኢራን ማለት እዩ has designated Trump's properties in the Middle East as a legitimate target for strikes list of the report targets ስለዚ ናይ ዶናልድ ትራምፕ ውልቃዊ ሃብቲ ናይ ስድራ ቤቱ ዕላማታት ምዃነን ነጊሮም ኣለዉ ቢንቶታትን ሆስፒታላት ትሃርም ስለ ዘለኻ ውልቃዊ ሃብትኻ ኣበይ ከም ዘሎ ድማ ንፈልጦ ኢና ኢሎም ኣብ ኢማራት ትራምፕ ኢንተርናሽናል ጎልፍ ክለብ ዱባይ ናይ ጎልፍ ክለብ ኣለካ ኣብ ደማክ ሂልስ ዝበሃል ዱባይ ማለት እዩ እዚ ሓደ ታርጌት ምዃኑ ትራምፕ ኢንተርናሽናል ሆቴል and residential tower ዱባይ ዳውንታውን ዱባይ ስለዚ ክልተ ኣለዎ ኣብ ዳውንታውን ዱባይ ዘለዎ ኢንተርናሽናል ሆቴል and residential tower ከምኡ ድማ ትራምፕ ኢንተርናሽናል ጎልፍ ክለብ ናይ ጎልፍ ቦታ ድማ ደማክ ሂልስ ዝበሃል እዘን ክልተ ታርጌት ገይሮመን ኣለዉ ኣብ ስዑድ ዓረብ እንታይ ኣለዎ ትራምፕ ፕላሳ ታወር ጅዳ ስለዚ ፕላሳ ታወር ጅዳ ዝበሃል ኣነ ተወዲድ ኣሎ ዲባላ ስራሕ ዘሎ ይፈልጥን እየ ግን ዓብዪ ታወር ዓብዪ ህንፃ እዩ እዚ ከምኡ ድማ ትራምፕ ታወር ሪያድ ኣብ ትራምፕ ታወር ኣብ ሪያድ ዘሎ ከምኡውን ትራምፕ ኢንተርናሽናል ጎልፍ ክለብ ወዲ ሳፋር ማለት እዩ ኣብ ዋዲ ሳፋር ዝበሃል ዲርያ ዝኻ ሰለስተ ቦታታት ኣለዎ ኣብ ስዑድ ዓረብ ኣብ ቀጠር ትራምፕ ኢንተርናሽናል ጎልፍ ክለብ ቪላስ ዝበሃል ማለት እዩ ስማ ቀጠር ትብለ ኣብ ዑማን እውን ትራምፕ ኢንተርናሽናል ሆቴል ዑማን ኣብ ማስካት ዘሎ ማለት እዩ ኩለን እዚኣተን ዕላማታት እየን ታርጌትስ እየን ክንሃርመን ኢና ሌጂቲሜት ታርጌትስ እየን እዮም ዝብሉ ዘለዉ ብኻልእ ዘረርባ ኣብዘን ሆቴላት እየን ዘለኹም ካብ ሕጂ ሕሳብኩም ግበርዎ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ዋላ እንተደይሃርሞን እዚ ሓበሬታ እዚ እንተወፅዩ ኣብ ናይ ዶናልድ ትራምፕ ሆቴል ዘሎ ሰብ ቡኪንግ ናቱ ዓትዩ ካልእ ቦታ ክቕይር ኣሎ ዋላ እንተደይሃርሞን ብጀካ ነፍሱ ዝቐበፀ ከምዚ ዓይነት ተጠንቀቕታ ኣብ ኩናት እንተወፅዩ ኣብቲ ሆቴል ክቕፅል እየ ዝብል ናይ ኣእምሮ ፀገም ዘለዎ እዩ ወላቶም ሰራሕተኛታት this is a very serious warning ከቢድ ኩናት ዝካየድ ዘሎ ክሃርሞ ከም ዝኽእሉ ድማ ኩሉ ሰብ ፈለጥ እዩ ከም ትሪእዎ ዘለኹም ንዶናልድ ትራምፕ ፐርሰናሊ ከነትኬካ ኢና እዮም ዝብልዎ ዘለዉ እንዳት እዚኣ ሓንቲ ካብተን ኣገደስቲ ክትከውን ትኽእል እያ ዶናልድ ትራምፕ ብውልቁ እንተመፅዎ እቲ ድኽነት መይቢ መንገዲ ክቕይር ግደ ትኸውን እዩ መይቢ ድማ ኩናቱን ከበርትዕ ክእል ክኸውን እዩ ክንብል ንኽእል ኣይደኖም ተገይሮም ሞ ከቢድ ስጉምቲ ክወስድ ከም ዝኽእል ዶናልድ ትራምፕ ፍሎት እዩ ግን ኩሉ ገይና ኩለንተናታ ክንሃርመን ኢና እንድሕር ኢሎሞ ክስንብት ከም ዝኽእል ወይ እውን ሓሳብን ክቕይር የገድዶ ይኸውን ይኽእል እዮም ዝብሉ ኤኒዌይ በቲ ኮይኑ በቲ እዚ ንሪኦ ዘለና ንዶናልድ ትራምፕ ፐርሰናል ዋርኒንግ መፅእዎ ከም ዘሎ እዩ እቲ ንሪኦ ዘለና ማለት እዩ we'll see how this is going to work ዓይናይ ኣበይ ዘሎ እዩ እቲ ሆቴላት ከጋኽላለይ ኣብ ላዕሊ ብየማን ዘሎ ነዊሕቲ ኣብ ስዑድያ ክገብሮ ኢሉ ሓሲቦ ዘሎ ይመስለኒ እንተተን ካልኦት ዓረብ ስለ ዘይንብብ ክነግረኩም ኣይክልኒ ዓይናይ ኣበይ ከም ዘሎ ብሓፈሻ ንሓትሕዶም ዘለዎም ምፍርራህን ምትራምን እናበርትዐ ይኸይድ ከም ዘሎ ምርዳእ እዩ ንኺድ in the Gulf after the collapse of the ceasefire between the U.S. and Iran. Both sides are carrying out daily attacks, and the war of words is heating up as well. Iran has threatened to hit Gulf states so hard that, quote, no traces of their infrastructure will remain. Now, this comes after President Donald Trump repeated a warning that the U.S. would hit non-military targets in Iran. Now, this is what the U.S. president told Fox News Channel's Trey Yingst. Next week, it gets really bad for them because next week comes the power plants. Next week comes the bridges. We're going to knock out all their power plants. We're going to knock out all their bridges unless they get to the table and negotiate.
كم تريو زلهم بحفشة أتي أكايدا نريو زلنا أتكويناتنا بحما قصو كخيد كم زخل كبيت زخونا كنتات كخيد كم زخل لأن رزالنا nothing surprising أبز مالتي دونالد ترامب أبز متسلو سومني برالتا سومن ديت متسليات مسلو زلا ويسن مفراريس كما لا زلو بتبين توتات تي باور بلانت جوزعات كل ذكر هرمينا يبلا بزي أتياتهم دما كم قبر مالسي كم قبرهم زغلو قلب على ملي سمرلو تتعرضنا تتعريمو لك أنه عز مسل عسرت أسفناتو تحتغرتي أبزان هقرات خليج كندم سسمغانا كان بجيكر دانا له تم هقرات خليج هل هي ودكمن وطبعهم زقد ساكم تغينو نتي أياهم كيد كلهم منوا تم حسنوا تنبركيكم بركس عام تزيهلة عبانات وردت أنوات قبل عليهم كترقوا مهانا كرداكم اللوي بلولو سلزي هقرات خليج I don't know تماوزن برزلو سوات كمين لو ينبرلو أنا just كنا يوكرين أبيرو باس بزوج شغل كلفة يرزلو يوكرين نفسه زغال هجريو راشا دما كابو وسعي زخونة كهرمية زيونة تنقطعها بتنسانج ستيل كنا أبيرو باس بزوج شغلوا له كنا تات كم زلو بجذابي تاني حسب عفوا زاربون كسمع كلا غير أوروبا كبيت حركة حمزة الله أفكرت عرب كتجبر خلاها completely the opposite ويوديا بتكون تتجنن ده يعني معناته هجرت عرب أبكينا تساتفتيه وتعرف بيزات ناتن أمريكا تكمل لها بفتوتن ولا كيف تو تكمل لها مسليا يكون ساتلايت شغل نخال علامات جي تكمل لوي سازي إيران دما legitimately ولا بحق علمون يفكر هاي نسأل تحابر نمريت كار يكون لا يركان سمايكات هل تلها سألاي بواحد في متصوم تلو نجد إنهم كهر مخصص يعني هاتون تسألاي كيرها خبول قليل تسألاي جنب أخون يربي بأخا جريمة الناس لازم الدواء بلو يترم تدلي قد تسألاي زي ما تسألنا كبر شعو أتي تسألاي كجبر زغل حيلتك كقولت الخليل بحالتهم لذي نعتهم بحقنا على مكلاي نزين هجرات عرب كحرمون كله لجيت تمثل لنا قبل مثلا لنا بحالتهم بزوجين نبتي دونالد ترامب عم فقرة غير له إيران دما بعد سفاك الملسل كان يلوم له what's gonna happen أبزون بعد يدزر زلوا يسوع University of Chicago, founding director of the Chicago Project on Security Trap. He says that this conflict may now be entering what he calls the Battle of Hormuz. Professor, it's good to have you on the program. The United States is striking targets, as you know, from Iran's southern coast to areas around Tehran, and Iran is attacking bases in Bahrain, Kuwait, and Jordan. Washington has reimposed its naval blockade. Shipping through Hormuz has virtually stopped. I'm wondering who has the initiative right now? انتي تبلزلو إذا كينات زي أبزل جزء لنا الدرجة كيناتنا وشمت حرموز يتغير زلو أردي بكاويكا وشمت حرموز من بحيلي قاطر كوين زلو باتل وشمت حرموز مالتيو كابو تايدما كلت يوم هجرات كبيت زغنا متقعدات يكايدلو إيران نتن كباب هجرات جوردان حويسكا بس حتى حرمن كم زلا يزن كرزلو من زيادة قبلت النتالو تبلع بسقو دايزي يبلو. Well, we are in a wicked escalation trap and have been for some time. So the war started with bombs hitting targets, tactical success, bombs killed leaders, destroyed missile launchers, but Iran gained power. And that was the second stage. And that was something that was tragic but predictable. And that has led to the third stage, which is the ground power dilemma. And we've been in that stage for quite some time. And we are fast heading to cross that threshold. Now, right now, who has the initiative? Mm-hmm. This conflict is starting to take on a momentum of its own. The reason is because you don't just simply have action by the United States. As those bombs hit targets, killed leaders, and also killed nearly 4,000 Iranians. Mm-hmm. And then the blockade, the one that had been on for 2 months, already imposed enormous costs on Iranian society. And now that this is all coming back, this is stimulating enormous nationalism inside of Iran for revenge. Mm-hmm. So now... نوح وان قصيل سلازل لابزو وانزي اتكوينات ناتو ملكع ناتو قرصنا حزوني خيدالو هذا كمرحون قصون زي كنتات تي مدرخ تبصحي وزلو بعلو ناتو من قد دي مرحلو كنتات زليو هذا كابو إيران بسبب إنه توريدوهم كم زلون بزحت مرحت ميتهم عب قبرنا السوبريم ليدرهم أبز نبرلو ببس حد سمع زنبر دمسي حني أكت فدهم زلوا جي تي زلو كنتات نيرانويان عبي هدراو نتفتيرلو قبل العدم زوردم زلوا عنزان صغير زوردن سلزري وصلوا
أبغون هاجرون كوينام نزز على إذا كسعر تراي زلوا كنسعره ده ما عدل علينا درجة هذا ناي سكاي نيوز قاعد الدنيا عوشت إيران تينيرو كاوز بلو كل درجة ناي تسبسب إيرانسي إيران كسعر تخل كويني تسمع زلوا ويون إيران قبل التنت كم زلوا كويني تسمع زلوا سلزي انت قد لكن أول خلينا زبل المنفس أبتو تدري مرحتن كادرتاتن تراي كورس ولا بتزبيه رخيبيو يدو كزارب سميه سلزي انت مالتي زي إيرانويان sincerely believe انت قد لهم كعوة زغلو متكوينات كواسر وزغلو علاماتهم كهرب زغلو غيني سمع مالو أمريكا دما أتي إيران تحسبوا زلات حساسبا كيرو كخلو لهم هناتو عودنا إيران بزع ترقم كل وصل زغلنا عتاتو بعبيو أبتزوبا انت عين انت بوتخقت فلا يقولون أمريكا إيران تعويتهم توتيهم بحيلي دليتاتهم كسمرو تخيلهم أمريكا انت بوتخلوا انت تلوا كلوا تناقرات عرب كنتاين كخونا مس أمريكا زلون زمدنا انت يكخون سلازي نا أمريكا قليل زي كونا بده يقتي موازو لابزو قداي زي كنا قدميت كتكيد بحيلك سنتو حد فتنا لكن بحيلك كوناي كالن سابجي كاوتاي سقيل كاري خاك تهدم كاي كالن يزلو سلازي بغلتي شنخ كبيت كونا بده ينا أمريكا قتي موازو لو ان أبزوني قلت وين That runs essentially, I mean, roughly speaking, from the coast of Oman right here to the border between Iran and Pakistan. You see all this in red? That's the shoreline, the Persian Gulf into Gulf of Oman. If you were to measure that, that's about 950 to 1,000 miles. It is no small piece of property. Over here, here's the reported strikes on behalf of the U.S. over the past 24 hours, give or take, and a lot of those happening right along here, Strait of Hormuz and the Persian Gulf. Of note here, this is the town of Bampura. We talked about this yesterday. Apparently, an army barracks was hit in Iran. About 7 Iranian soldiers were killed, and about more than 200 were injured after that U.S. strike there. كنتري وزلهم تزقبروا وزلوا متقعد تاريخ هاي أبجي تي علامة غيرو مزلوا بوتات رادي كونس تزهر موزلوا علامات من تاريخ هاي كاب لعلي كسب تحتي أبكل بوتات كم دقنا تتعاقنا هاي تمتقعدتات أبتي جماعة نايت وشمت حرموز زلوا في الله تامس أبو بوزلوا كبابي ببزحن ببرتعون أبوتات حرمون نتبوتات تي نا إيران مقصار عقمي نا إيران مكل خلق عقمي نا إيران متهدروا عقمي منتخب كبيت زغنة متقعد يكاد اللوزيجي بقليل كتمان زغلا يكون إيران قد على بنا هرمو كداهما يكلونيهم كتب لا يتخلنها جن من كان ذاك تصوري خل مبزعتهم من أمريكا كيلاتات كزار مغلو ولا ونا يزون فوكس يزتنيها ولا بوحود عقمي ولا بنشتي عقمي نزوش متحرمز نهوك عصرو قليل إن إيران وين ولا دون ترامب عبز بلي كاب قد قادم حنت درون توصية ما أنا حنت مركب تحريمه the whole concept نايتي بسلام وعز بل كفرس الزغلة تنشرانس نسماي زغيد مراقب دما بزاي فقات إيرانسي أي تكسني كيبلت خودي دلينيو هذا قاس له زلوا in fact كنا مراقب تحريمنا لو لان كان أمريكا تحبيكم فتني لاتهم مسفتنوا إيران رقيباز ولا أتنا لذي ناي إمارات دين قال كمان قلت له لذي تقول داي بقولي لك سجر زغل كم زي كونير دومالو كلت يوم حيل تقدمه نجارات بحيلهم علاماتهم كهرمو leverage ويكات ولتنتهم كعززو يفتنهم زلون در لنا this is going to be very interesting very important ناخذ ميت ناخذ لنا ما نحيله نعبرت عز خيد الرسمن ودرنا نرزله قليل بغلي لك سجر زغل أي مثلا أنت كنا تنريو زلنا كثيرا انتهي بلا لو أبكالو تجارات إيران تهرب دلائي نجار Yellow dots, that's where the U.S. military is installations. 100 were injured after that U.S. strike there. Now, this is what the Iranians have done in return. Everything on the map here you see in yellow, all those yellow dots, that's where the U.S. military is installations, like in Bahrain with the 5th Fleet, or in Kuwait with the U.S. Army. Also back here in north central Iraq, a few areas targeted as well, and an air base here in Jordan also. Based on the reporting we're getting, however, the Iranian strikes have not been successful. So we on back here, and what we أبي كم زحرمت كنا قرت أنيحو أو خلا عنا تزبها قشش أبير كام حلافو بتزرع خبنا ريبورت خون كله إن إيران عود خونه متقعد خمسة قبرتي زين قريز بنزله مجم إيران بين لاجي رحمت جراتنا كتكتب لهم زي تقولوا في اليوتيوب جن تي ساتلايت مجلس كيرام بتسأل مسؤولنا بعد خدكم تنقرونا ما بزوج زي كم زحرم زلوا لذي زروت اللي متقعدات 7th, 80 Iranian targets. On the 8th of July, 90 Iranian targets. Then you still have dozens of targets on Sunday as well. Come up here to Monday, you got a 5-hour strike wave. Then on Tuesday, a 7-hour. كم تريوز لهم بزح متقعدات كايدهم كم زلوا يتصاب زلوا بستريهم إذا قليل كأب لشوعات وحشوعات بلا مجمريهم 8 علامات كم زهرموا دحريز نبرة معالتي
تسعة علامات كم زهرمو أبكال نحمش ساعات third wave of strikes begins after نوي ساعات كم زهرمو أب سوني مالتيو and Sunday now بزح ما تقعد يزكاي زلو زنتاي زريكا كم تزدل الريبورت دي خون كم زي اللمبر كبيت كويناتي كايد كم زلو سترايكس مالت دبدابي زكاي زلو سلازي كبيت تقوني كويناتي كايد كم زلو نمردو إلا أنا كوزنا سلازي كم تنساتهم أقل بلون كري وزفت زلو ده كورس مثلا سفي كويناتي كايد كم زلو كنزات تغل كابزي جي and there is no talk of peace زعبا سلام زرب يلن أنت هجي كابت تفرح لله إذا كله تغيرو ناب ground work ناب بايتا زكبر وقل. Now, everyone's speculating what he means, and he could just, again, it's really impossible to know whether Trump is just making something up or he's just speaking the truth, because he sometimes just speaks the truth as is. But I feel like even when he makes statements that sound crazy, there's some truth to them. For example, when he made a statement about when he was in Ankara, we'll talk about that in a bit because that's something that you're probably the perfect person to talk about. But when he made an off-the-cuff remark that I'm on Iran's list of people that they would want to kill, turns out, a day or two later, we found out that the Israelis gave him intelligence that the Iranis are talking about assassinating him, and he went on a different Air Force Ones. So that's an example of where there's a true story. There's something there that inspires him to say something kind of outlandish. Do you think he could be? I believe that he probably is. I think before this last iteration of violence, he had more or less kind of ruled it out because, again, he got a taste of it during that pilot recovery where he saw just how hard it is to do boots on the ground. But then he thought he had, a way out with an MOU that would give him a grand bargain. That turned out to not be the case. And so now he's going back to the military, and there's كم تريوز لونجو كانت على فنايت كانتر تيروريزم زنبرة زكينات زمز جمرد ما بولن تو سلطان زقد فيو دونالد ترامب زعبا كوينات بزح يزارب كم زلون نايب كوينات مالت سراويت بايتا كور ولا كبغتا سراويت نتديت انا خالد من قد تاتون على النايلون كان انترفيو او حدا انترفيو زاري بنير اجي ابتفل عليه كنت دما اسرائيلويان ون ايران قتلوا خاي دليل لو زبل انتليجنس يبمو نسد ما قتلوا نخم زلي فلتي نحنا دما نحي قتلوا تيلوم تاك كبر كم زلو صحف قد يفلقوا من دو خمدو بزح زيد زارب زلو እጂ ድማ ጠምዚዞም ጠማዚዞም ናብታ ናይ ባይታ ኩናት ክመልስዎ ዝደልዩ ዘለዉ ይመስሉ እንታይ ተኽእሎታት ኣለዎ እያ ታሕቶ ክምልሳ ከሎ ዶናልድ ትራምፕ እኮ ኣብ ባይታ እንታይ ከም ዘጋጥሞ እኮ ጥዒሙ እዩ ኢሉ ሓደ ፓይሎት ወዲቕኒ ነቲ ፓይሎት ከጥሕነ ኢሉ ኣብ ዝፈተነሉ ከመይ ተመጃሊሑ ከም ዝወፀን ክንደይ ፈተናታት ክንደይ ሄሊኮፕተራትን ነፈርትን ኣብኡ ገዲፉ ከም ዝወፀን ኣብ ባይታ ዝግበር ኩናት ኣይኮነን ፊት ንፊት መፅሲ ስፔሻል ኦፕሬሽን ተሓቢእካ እትገብሮ ኩናት እውን ክሳዕ ክንደይ ከቢድ ክኸውን ከም ዝኽእል استمعوا ويو كاوتيو دما نزي مويو اشكعو مهدم خغبر زغل مسيل ولير ግን كوتس አይካለም ህጁ ናብታ ቦታ መሊሶም መለው ستيل ብዙሕ ነገር ኤክስፐሪመንት ገብር ከም ዘሎ ይፍትን ከም ዘሎ ኮንዶኾን በዝደይ ሰልጠን ናበለ ተፈላለየ ነገራት ይፍትን ከም ዘሎ የምትሰረብ ዘሎ ግን እቲ ኣብ ናይ ባይታ ኩናት ዳርጋ With so many different nightly bombing campaigns, the military can really execute without moving the ball forward. And so the military commanders are coming to Trump right now and saying, sir, you do have other options. This is why we have Marine Expeditionary Forces. This is why we have, paratroopers, 82nd Airborne, et cetera. It's to seize, key terrain. So you can do that. You can employ those capabilities. That's what the taxpayer pays the Pentagon to do. So unfortunately, because our diplomatic track, I think, has really run out in our current construct. Again, this is why I think the great reset of this whole problem would be us removing ourselves from the region and then negotiating with the Iranians back channel on something. بعفشا انتايتي فرناتو ويون تكونتات ناتو تي مخرج وهابن دونالد ترامب سي امارات خمزلو ማለት ብዙሕ ሰራዊት ኣለዎ ኣብቲ ከባቢ ቀሪብ ኣሎ ዓቕሚ ኣባይታ ወንጌል ክገብርሉ ዝኽእሉ ከምዝን ኣለካ ከምዚ እውን ክትገብር ትኽእል ኢኻ እናበሉ ይነግርዎ ኣለዉ ንስኻ እቲ ምርጫታት ክትዛረበሉ ዘሎ ይመስል ግን ንሱ ዝደልዮ ዘሎ ወይ እውን እቲ ዝድለ ዓወት ከምፅኣሉ ይኽእል ዶ እንታይ ዓይነት ክሳራታት ከምስኡ ተኣኪቡ ክመፅኡ ይኽእል ነዚ ኩሉ ኣብ ግምቲት ኢኻ እንታይ ክግበር ይኽእል ናበይ ክኸዱ ይኽእሉ ከቢድ እዩ እቲ እስራኤል ዝገብሮ ዘሎ ዘቕቲ ድማ ምርዳእ የድሊ ነዚ ኩነታት ንምሕጋዝ እቲ ምክትል ፕሬዚደንት ለንከነ ኣብ ኣሜሪካ 2-3 ፍፃመታት ኣጋጢሞም ኣለዉ ንእስራኤል ዘይጥዕሙ ሓደ ካብኣቶም ኣብ ባይቶ ናይ ኣሜሪካ ዝተገበረ ኩነታት እዩ ነይሩ ለሚሸው ይስዎ
To talk about this amendment that was a big vote in the House yesterday. Congressman Massey, you offered this amendment. We can put D1 up on the screen here. Ultimately, it failed, but created quite a lot of intrigue in the Democratic caucus in particular. You are the only... The House overwhelmingly rejected the proposal from Representative Thomas Massey to cut all fundings for Israel. The vote was 104 to 314. Thomas Massey ዝበሃል ኮንግረስማን እንታይ ሓደ ንጥፊ ኣቕሪቡ ነይሩ እቲ ንጥፊናቱ ድማ እንታይ ዝብል ኣሜሪካ ኩሉ ፋንዲንግ ኩሉ ዓይነት ናይ ገንዘብ ሓገዝ ንእስራኤል ትገብሮ ክትቆርፆ ኢሉ ኣብቲ ኮንግረስ ናይ ኣሜሪካ ኣብቲ ባይቶ ናይ ኣሜሪካ ኣቕሪብዎ ከምዚ ዓይነት ኣንጻር እስራኤል ዝግበር ሓሳብ ኖርማሊ ክልተ ሰብ ወይ ሰለስተ ሰብ እዮም ዘድምፅሉ ትቐደም ኣንጻር እስራኤል ንእስራኤል ዝወሃብ ገንዘብ ጠጠው ክብል ኣለዎ ኢልካሲ ከምኡ ኢሉ ደፊሩ ከድምፅ ዝኽእል ሰብ የለን እቲ ሓሳብሲ ናብ ፖለቲካዊ ህይወትካ ናብ ዚሮ ክመልስ ዝኽእል ዝበሃል ዝነበረ ይቀደም ሎሚ ግን ክንድምንታይ ተደፊራ ከም ዘላ እስራኤል ክንድምንታይ ፅልዋናታ ሓደጋ ወሪድዎ ከም ዘሎ በዚ ኻትሪ እቲ ሓሳብ 104 ኣባላት ናይ ባይቶ ናይ ኣሜሪካ ተፀቢዮም ደጊፎም እቲ ንዑ ነቲ ሓሳብ ዘቕረበ ቶማስ ማሲ እንታይ ኢሉ ኣነ ተፀበኹ 15 ማክሲመም 16 ሰባት ካብቲ ኮንግረስ ክድግፍዎ ተኻልእ መብዛሕትኦም ሪጀክት ከም ዝገብርዎ ይፈልጥ ነይረ ግን እቶም ዝነፅግዎ መን ምዃኖም ሕጂ እቲ ዘረባ እንታይ እዩ እዚ ሓሳብ እዚ ኣሜሪካን እስራኤል ትቦ ዘላ ጠጠው ክንብሎ ኢና ምስ በልካ እቶም ሕራይ ኖ ኣይብልኒ ክቕፅል ኣለዎ ዝብሉ መን እዮም ትፈልጥ ዳርጋ ዝበዝሑ ዴሞክራቲስ ኣብ ጎኑ ከም ዝተሰለፉ እዮም ዝንገር ዘሎ እዚ ከዓ ነፍሱ ዝኻለ መልእኽቲ ኣመሓላሊፉሉ ማለት እዩ እስራኤልን ነተንያውን ክንድምንታይ ኣብ ፖለቲካ ናይ እስራኤል ናይ ኣሜሪካ ይሰዓሩ ከም ዘለዉ ዘርኢ ህያው ኣብነት እዮም ዘለዎ but a narrow majority of Democrats voted for the proposal making the largest group in either political party to oppose funding Israel in recent times. 103 Democrats voted to strip out Israel's US funding. 98 Democrats voted against that idea. ስለዚ ወላ እኳ ዝበዝሑ ዴሞክራትስ ነዚ ኩነታት እስራኤል ክትሕገዝ የብላን ተበሉ 98 ካልኦት ዴሞክራትስ ግን ንእስራኤል ክንሕግዝ ኣለና ኢሎም እዮም እቶም ሪፐብሊካን ብምልኦም ማለት እዩ So this is a sharp increase from the 37 Democrats who voted against a bill funding Israel just 2 years ago. ቅድሚ ክልተ ዓመት 37 ዴሞክራት ትራዮም ነዛድ ሚፆም ነይሮም ካብ 37 ናብ 103 ደይብሉ ኣብ ዴሞክራት so ክሳዕ ክንደይ ኩነታት እናተቐየረ ይመፅእ ከም ዘሎ ዘርኢ ነጥቢ ይብሎ ነዚ ኩነታት እዚ ቅድሚ እውን ነቲ ሰራዊት ወታደራዊ ሓይሊ ወይ ከዓ ምክልኻል ናይ ኣሜሪካ ምስ ምክልኻል ናይ እስራኤል ከደባልቕዎ ዘበገስዎ ሓሳቡን ዴሞክራትስ ነፂጎም እዮም ብሰንኮም ድማ ይተዓወተን ገለ ካብቶም ሪፐብሊካን በቲ ዴሞክራትስ ዝገበርዎ ከመዝግኑ ከለዉ ስምዕዎ We were saved by the Democrats. I'm so thankful. We were saved by the Democrats. Don't often say that, but it's true in this case. 10 years from now, no member of Congress is going to vote to appropriate money to the IDF because by that point, we'll know exactly what they did in Gaza. So what they're trying to do is codify this and take that decision from a public democratic forum, the Congress, the lawmaking body, and move it to the Pentagon Procurement Office. تزارب زلو تاكو كارلسون حدا كابتوم نتوم ديمقراطس أمانة زقالومن زقالسومن زنبري انتاي لي جمير بجا نديمقراطس قبل بيزا مسكنو نأمريكا تحنوما أمريكا بسنك ديمقراطس تحينا معناتو الت ريبابليكان بارتي نسمو ألوز دقفو بارتي مكل خالنا أمريكا مكل خالنا إسرائيل بحاتا كدبالا نتنياهو زبقسو حسا تقبلومو نساتهم نسوك خفص أنفتينو مكل خالنا أمريكا مس مكلخالنا إسرائيل كدب على بحر قول أيحزنكم أمريكا عبها قريب كاب إسرائيل لا التاريخ زلوي قد إسرائيل نشتي كده من تاي نت بوليتيكا أمريكا من لاقص فير والله لك كم زي من أمريكان إسرائيل انت رأي نعملت إيرتراسي مزخونة تكون هاجر إسرائيل ناتا كدب على نعملت صمدة تبع المسير إسرائيل إيرتران نيتكراين حبيرو نحط علامة حق على سنة مدلنا السراويل كن حدا كخون زبل سبيل لايك كند منتاي نيرتراين كقطع زغل نجر مخانو زي ردوي معناتو كم زبال نجر يلا لو هاجرينا مزخونه بشكل تسرت خلي خاقد هذا سراويل كخون ويكب حدا كخون قليل كازرما كبيري so anyway أمريكا ببوليتيكا تاتا استواردت مخانا بزي خاطري أقاد أميجن كالوت وياتهم ديمقراطس حزبناهم أنصارتي إسرائيل كيد سلزلو نزي نجار تغيرهم دما أبتي زمت زلو مريكاتات كسحنوا سلزغلو
እምቢሎም ሳሎም ድማ ድሕና አሜሪካ ድሒና ይብላል which is totally opaque, right? So that's why BB's like, oh, really, we think we should get off U.S. military aid. No, you're trying to make it permanent in a way people won't perceive. So Ro Khanna, for example, we don't agree on much, but we strongly agree on this. Well, I'm still an outlier on the right, and you guys are too. But on the left, I know from going through airports 2 days ago, this is a huge issue on the left, and God bless them for making it that, against the wishes of their leaders, by the way. Chuck Schumer doesn't want to talk about this, but a lot of Democratic voters do. And I just think representatives watching those 3 races in New York City, those primaries where Mondani got behind 3 Democratic socialists and they all beat incumbents. Like, wow, how'd that happen? Israel. That's how it happened. So ከም ትሪእዎ ዘለኹም እንታይ ዝብል ዘሎ ንዲሞክራትስ ኩሉ ግዜ እናተፀየንካ እናተፀራረፍካ ዝንበር ዘሎ ጉዳይ ናይ እስራኤል ከመይ ገይሩ ኣብ ሓድነት የምፃና ኣሎ እዩ ዝብል ዘሎ ንእስራኤል ምፅላእ ሳላ ዲሞክራትስ ኣሜሪካ ዕድል ረኺባላ ኢሉ እምበር ኣብዚ ሪፓብሊካንሲ ሜትና ኢና ነርና እዩ ቀቲሎምና ነይሮም እዮም መራሕትና ሳላ ዲሞክራትስ ብፍላይ ድማ እቲ ህዝቢ ኣብ ዲሞክራትሳይ ዘሎ ጠቕላላ ናይ እስራኤል ፅልእ ገይሩ ስለ ዘሎ ንሳቶም ነቶም ፖለቲከኛታት ናቶም ብኢዶም ኢዶም ዓፂፎም አንጻር እስራኤል ጥጦም ዝብሉ ገይሮሞ ሕጂ ድማ አንጻር እስራኤል ጥጦም ምባል ኣብ ፖለቲካዊ ምርጫኻ ወሳኒ እናኾነ መፂሉ ኣብ ዲሞክራትስ ኣብ ሪፐብሊካውን ክመፅእ እዩ ኣብ ዲሞክራትስ ግን ንእስራኤል እናደገፍካ ክትዕወት ኣይትኽእልን ኢኻ ኒውዮርክ ያው ኣብነት እዩ ከምኡ ድማ ኣብ መን ኢኻ ትብሎ ኣብዚ ሳውስ ካሮላይና ድዩ ዋላ ሳውስ ካሮላይና መስለኒ ኣበይ ወደ እዛ ናይ ሜላት ኣበይ ነይሩ ደቨር I don't know ስቴት እናተረሲዕ የለኹ ናይ ሜላት ምዕዋት ናይ 30 ዓመት ተመክሮ ዘለዋ ደጋፊት ናይ እስራኤል ዝነበረት ከመይ በንቂራታ ጠቕላላ አንጻር እስራኤል ያሰ ኢንፋክት ሕጂ እውን ንሜላት ኣብዚ ዝመፁ ዘሎ ሜይን ኤሌክሽን ከትርፍዋ ብዙሕ ነገር ይትፍተን ዘሎ ምክንያቱ ንእስራኤል ትቃወም ሰብ ተዓዊታ ምርኣዮም እስራኤላውያን ኣይተዋሕጠሎም ኣሎ ስለዚ ብሪፐብሊካን ሳይድ ገይሮም ክዕወቱ ስለ ዘይክእሉ ኢንዲፐንደንት ዝበሃል ሰብ ከኣምፅኦም ብዙሕ ገንዘብ ፋንድ ይገብርሎ ስለዚ እቲ ምርጫ ወላ እኳ ክትዕወት ትኽእል ተኾነት ቀሊል ዘይኮነ ብድሆ ግን ሕጂ እውን ይፅበያ ኣሎ ምክንያቱ እስራኤል ብዙሕ ነገር ክገብሩ ይኽእሉ እዮም ብዙሕ ገንዘብ ከፍትሱ ይኽእሉ እዮም እስናገነ ቢላይት ወላ ነቲ ኣብ ሚሽንጋን ዝበሃል ንኣብነት ሓደ ሳይድ ዶክተር ሳይድ ዓብዱል ዝበሃል ግብፃዊ መበቆል ዘለዎ ነታ ምስ ትወዳደር ዘላ ሓንትላ ናይ ብፅዮናውያን ብዛዮኒስትስ ፋንድ ዝኾነ ብኤፓክ ፋንድ ዝኾነት ዳርጋ ክዕወት ይኽእል እናተባሃለ ከሎ እቲ ገንዘብ ናይ ኤፓክ ብብዝሒ ገንዘብ ከፍስሱ እስራኤላውያን ጀሚሮም ስለ ዘለዉ ኣብቲ ፖሊስ ክትቅድሞ ጀሚራ ኣላ ናይ ሆፕ ከምዚ ናይ ቶማስ ማሲ ገንዘብ ናይ እስራኤል ከም ትዕወት ከይገብራ ተስፋ ንገብር ምክንያቱ ኣሜሪካ እስራኤል ኣካይዳ ናታ ክትከይድ ኮይና ኣብ ፖለቲካ ክትሰዓር ክትክእል ኣለዋ መስመራ ክትሕዝ ክትክእል ኣለዋ በስመኣም ክትብል ክትግደድ ክትክእል ኣለዋ ካብ ወፃኢ እቲ እስራኤል ፈንጠዝያ ናቱ ክቋርፅ ኣይክእልኒ ኢንፋክት ሓደ ናይ እስራኤል ዲፕሎማት ዝነበረ ዝበሎ ስምዑ እዚ is Alon Pincus. He is the former Israeli ambassador and consul general in New York and is currently a columnist at the New Republic. Let's start off with the comments that the Vice President J.D. Vance was making and directing at Israel. What do you make of them? Well, Rashad, they're unprecedented in their severity. I mean, no sitting U.S. Vice President or President, for that matter, has ever accused Israel of openly running a campaign to undermine American policy. I mean, there have been disagreements in the past. There has been free. JD Vance ለንቀና ፖድካስት መፅዩ እስራኤል ክንምንታይ ብሕቡእ ነቲ ምስ ኢራን ክገብርዎ ዘለዉ ዝደልዩ ዘለዉ ሰላም ብገንዘብ ፋንድ ጌራ ከተበላሽወ ትፅዕር ከም ዘላን ገለ ፖለቲከኛታት ናይ እስራኤል ድማ ናይ ኣሜሪካ ድማ ኣንጻር ረብሓ ናይ ኣሜሪካ ንእስራኤል ከርብሑ ይፅዕሩ ከም ዘለዉ ንዝኻ ዘተሓሳስብ ምዃኑ ከቢድ ዝኾነ ኢንተርቪው ኣካይድ ኣሎ እዚ ዘረባ እዚ ካብ ምክትል ፕሬዚደንት ናይ ኣሜሪካ ተሪር ዝኾነ ነቐፌታ ንእስራኤል ቀዳማይ ግዜኡ ዘይኮነ 2-3 ግዜ ዘጋጠመ እዩ እዚ ዝዛረብ ዘሎ ናይ እስራኤል ዲፕሎማት ዝነበረ እዩ ናይ ብሓቂ ዘገርምን ዘስደምምን እዩ እዚ ነገር እዚ ሸለል ክበሃል ዝኽእል ኣይኮነን ኣብ ኣሜሪካ ኣብ ከምዚ ደረጃ ኣንጻር እስራኤል ተዘሪቡ ይፍለጥን ኢሉ ኣምፕሬሲደንትድ ይብሎ ኣሎ እዚ ሕጂ ኖርማል እናኾነ ዝመፅእ ዘሎ ንእስራኤል መርዲኢ እዚ እቲ እስራኤል እዚ ኣሜሪካ ሒዛዮ ዝኩሉ ጎብለል ተቐይራ ዘላ እምበር ኣሜሪካ ከም ካልኦት ሃገራት ክትሪእያ እንተጀሚራ ደነን እስራኤል ዝኽእሉ ዓብሊ ልገብእ ትገብርዎ ዘለዉ ኢትስ ኢምፖስብል ክግበር ዝኽእል ነገር የለን እዩ ጫቆይት ሃገር እዩ ህዝቢ ድማ ምቾት ዝፈልጥ እዩ እዚ ኣብ ቁጠባ ሃብታም ስለ ዝኾነ ንማንም ኩናት ስኢሉ ክዋጋልካ ዝኽእል ኣይኮነን ዝዋጋእ ዘሎ ሕጂ ዳርጋ ምስ መዛኑ ይኮነን ዝዋጋእ ዘሎ ምስ ኢራን ኣብነት ገጢሙ ክዋጋእ ዝኽእል ህዝቢ ይኮነን
كله تكيتو قريتو كهدم زغل سبي حراين حزب الله حماس كت حنت زي بلهم بدفرتن بقالنا دبدب كحراي ولا ستمون يدمعوا الكان لو انهم جن بس حدا عبها قر فيتني فيت قطي مكه واقا جن معات مسوات تكفل تغلق I don't think إسرائيليين نخمون دلوات that's why ما نيراق نخودق نسوريا نخودق نيران نخودق الله نأمريكا زلمنا زلوا بعلم خدوا يدلينا زوات أمونا يكون سلازم انتهينا مالت استراتيجيك دبس وني بلان تهاجر بس يا جاوي تهاجر حسرت بومباتاتنا إيران توريدان أوريدي كنا نتاع نوات كور داخلها تمام مردا يدلي بس خوينا بتي تايز بزلو ناي بحكي كبيت سخوني جحن تحطي حتى انت انا دس بلتني تعاملوا له ناي بلبريكم زبلزلو The U.S. manipulating President Trump, swindling the administration into joining this war. So now the Vice President J.D. Vance is accusing Israel of trying to undermine or torpedo an agreement between the U.S. and Iran, and no one came out and denied it, by the way, is quite shocking. It's quite surprising, and as I said twice before, unprecedented. So, Alon, that begs the question, do you believe him? Yes, I do. I don't know if it's a concerted effort. I don't know that necessarily whomever is running that campaign, he is quoting J.D. Vance, that is, the vice president, in that podcast with Joe Rogan. He is pointing or directing attention to a former Trump campaign manager. Apparently, this goes to the year 2020, and a gentleman by the name of Brad Trastrell, who was the manager of the انتي زبل زلو نتيجة دي بين السخصة زلو إسرائيل إسخا كم إسرائيلاوي كتعمل تخلدو كجانن يلدي ولا حق النتالو يلوسي ناي زمن يلو سلزي جاي دي بينس أنصار إسرائيل زاربو زلو دما من على تبقى لك اسمعكم يا راجل قال سبعة دي سمعكم ما تلوهم نشتك اسمعكم كابت زبالو I think you have seen this very discreet, extremely well-funded campaign to try to derail the negotiation and try to derail the deal. And, you know, there's this Time article that came out yesterday. A friend sent it to me. It's like worth reading because it lists a bunch of people who have quite literally been paid by a former Trump campaign person who was himself paid by certain elements within the Israeli government. And those people are attacking me viciously for quite literally trying to accomplish the negotiation objective that the president set for the country. So come to وزلهم بإسرائيل فاند زخون سبات أنصاري كجف زخوني نايتسب إيجوس يكايد كم زلون ساتهم دما إسرائيل تخفلهم زلايا أنا زجبر كودما بريزيدنت أمريكا جبر رويلو كم أجندة ذهب النسرة يسرق أنصار بريزيدنت أمريكا يكون كلي بلالو أجي حقيقة ما دونالد ترامب بعلو تدلو زلو كنتات جيدي فانس مرحو زلو بل جيدي فانس بعلو زمرحو نقري يلا دونالد ترامب نفطين قلنا نسو زي دليو زقبر سبزة فكرة يكون الشيء اللي زخيت رئيس فتو لازم انت قبري نتا زرمس إيران زنبرت جيدي فانس كم زقبرا أمسيلهم لدونالد ترامب كس أرفوا سلا دفرود اللو سلو زخونا كيسل بطعم نجيدي فانس أمسيل كات عريفكا نتا دونالد ترامب بجيدي فانس كقبر نزفتني جيجا مخانو لدونالد ترامب كيس عرفكا نجيدي فانس كتداخل كتكل على بوغيرو من تام دونالد ترامب كردو إلهم تزي السخاء تبلو مالو تانجر قطي موسي ناب دونالد ترامب جو سخاء يسقاقرالو أنا ناتي أجندة يكون كوزغا برزالو بريزيدنت أمريكا زدليا أجندة كزر عربي خيد زلو نزينا قرزي أنصاري زقبر زلو كامبين مخابناي وتأي حقرات فاندت كوين زقبر زلو زيت تقبلنا كل وايك بعني زلو كلتا بحد السرور كلتا سرقت ساعة من تايمز باز خلوك زي عدم مقال ديز بعد وزخلو بحد خوين كابش كوينات اتيخا تكوينات كم تزال خايو سلازي كده أمو أبو واتساعة زمت زلو كويناتن باسن زي مرددان نرزا لنا برقز ناي أمريكا ناي إسرائيل زي مرددا I hope أفزل على درجة يبزعين أنا بش تدي تردادي ومن سلامكم أساسا because at the end of the day علمنا سلام يا فدلي سلامكم أساسا خوين دما these two يمكن تحويل تاسي زي قدوس زمدنا ناتهم ما نقدك عسك فلالو نورمال زمدنا تزخون معناته إسرائيل أمريكا إسرائيل نجرام حجر نكام نجر زي سقب حجر سلزخونه نت نجر كم دليل نخيز جبرو زلوا دما أمريكا زبال بقول دبلوماسية وبوليتيكا بقول من قديها يجوز قصام سلزلوا يدقفهم سلزلوا
እዞም ክልተ ትሪኦም ዘለዎም ኣብ ኖርማል ግዜ ኣብ ፖለቲካ ዘይራኸቡ እዮም ዴሞክራትስ ኤንድ ሪፐብሊካን እዮም ብሓደ ይሰርሕሉ ስለምንታይ ናይ እስራኤል ጉዳይ ንብዙሓት ብሓደ ከም ይሰርሑ ይገብሮም ኣሎ ስለዚ እዚ ጉዳይ እዚ ብቐረባ ምክትታል ዘድልዮ እዩ ዓብ ተስፋ ዘለዎ እዩ I think people are watching this situation carefully ብተስፋ ድማ ይፅበይዎ ኣሎ ገለ ፅቡቅ ነገር ክመፀሉ ዝኽእል ክኸውን ኢሉ ሰብ ብተስፋ ዝፅበዮ ዘሎ ጉዳይ እዩ ምክንያቱ እስራኤል ዓለም በዝቢፃታ ንኣሜሪካውያን በዝቢፃቶም ዝርካቡ ገንዘቦም ወሲዳ ኣብ ኩናትን ወረብ ኩናትን ትጥፍኦ ስለዘላ ድማ wanted to vote. I offered 3 amendments to defund foreign aid to Egypt, foreign aid to Jordan, and foreign aid to Israel. And the Republican leadership, to my surprise, allowed me to get the vote on Israel. But I think that's because they made a political calculation. I believe it's a miscalculation, but they made a political calculation that this would be a hard vote for Democrats. And it did turn out to be a hard vote for Democrats. It should have been a hard vote for Republicans because now they've all locked into this idea that American taxpayers should give weapons and billions of dollars. I pointed out in my floor speech, we spend more on offensive weapons to Israel than we do on homeless veterans in the United States. And so America ክንርኢ ነቶም ንዓመታት ተዋጊኦም ዝተመለሱ ሰራዊት ናቶም እትህቦ ደገፍ ንእስራኤል ትህቦ ደገፍ ይበዝሕ ኣሜሪካ ዝበሃል ሃገር ምናልባት ምስ ግዜ ኣብ ታሪክ ብፍሉይ ክዝከር እዩ ካብ ንህዝቡ ንውግእ ዝመርፅ ሃገር እዩ ካብ ንዓዱ ከልምዕ ንጓኑ ሃገር ከጥፍእ ዝመርፅ ሃገር እዩ This is how their strategy is. ነዚ ድማ እዩ ዘተሓሳስብ ናበለ ቶማስ ማሲ ሓደ ካብቶም ኢንፋክት ሓደ ጎስጓስ ኣለዞም ክልተ እቲ ሓደ ሪፐብሊካን ኔቲሮ ካና እዚ ከዓ ቶማስ ማሲ ክልቲኦም ብሓደ ኮይንኩም ንፕሬዚደንትነት ክትወዳደሩ ተትኽእሉ ዝብል ሓሳብ መፂ ኢሉ ስናቲ እዚ ናይ ኣሜሪካ ፖለቲካ ብገንዘብ ዝግዛእ እዩ ገንዘብ ተዘይብልካ ክትዕወት ከቢድ እዩ ነዚኣቶም ንክልቲኦም ፋንድ ክገብር ዝኽእል ቢልዮነር ከዓ ኣይሰማዕኩም ዝኾነ ማር ሰብ ዝጉዳይ ፕሊስ ላይክ ግበሩ ኩሉ ግዜ ደገፍኩም ኣይተውሕዱ የቐኒየልና ናበልና ክንዛዝም ኢና ተንኪዩ